¿Pero qué es esto? Pepas, George, pero es que estáis locas. ¡Hola! Bueno, ¿cómo que hola? ¿Me podéis explicar qué hacéis así todas juntas, que parece que estáis en el cine? Pero si esto es una chimenea. ¿No tenéis miedo de que se encienda? Que no se enciende, que mirad, que la hemos sacado. Aquí están los troncos de la leña y no lo vamos a encender. Pero chicas, George, tendríais que salir de ahí. No queremos salir. Mirad todo esto. Es peligrosísimo, de verdad. Arriba la terraza. Arriba está la terraza. Y si os metéis por ahí, ¿qué? Esto es muy peligroso. No pongáis esa cara. No pongáis esa cara que os estoy hablando a vosotras. ¡No queremos salir! ¿Qué haces? De verdad, ¿eh? No me parece nada bien lo que estáis haciendo. Pero amigo humano, ay, de verdad. Esto era necesario. ¡Atención! Éramos pocos y mirad quién se ha metido. Ay. ¿Pero qué haces, amigo humano? ¿Nos vas a meter ahí arriba? ¡Ay! Un George ya se nos ha metido por el hueco. ¡Hala! Un George menos. Madre mía, ¿pero dónde se ha quedado? ¿En serio se ha quedado por ahí? Por favor. Ay, por favor. Oye, que no. Ay, por favor. Madre mía, amigo humano se va a poner de pie. Pero chicos, ¿estáis viendo esto? Está en la chimenea. ¡Ay, madre mía! No te vayas, Pepa Grande. Dios mío, ha desaparecido Pepa Grande. Esto es una locura. Pues nosotras también. Pero ¿qué hacéis ahí arriba? ¿Pero estáis viendo esto? Oye, yo no sé dónde las está metiendo, pero están desapareciendo una por una. Pero amigo humano, que si nos desaparecen las pepas, ¿qué hacemos con el canal de Pepa Aventuras? Hola. ¡Ay! Hola. ¿Cómo que hola? ¡Ay, por favor! Madre mía, yo estoy muy asustada, ¿eh? Yo estoy muy asustada. Pero aquí... ¡Se ha ensuciado! ¡Ay, por favor! ¡Está negra! ¡No! Pues luego van a tener que ir a la lavadora. Madre mía, mira, otra, mira cómo se van. Se van yendo. ¡Oh! Se cayó. Una tras otra se van yendo. Madre mía, por favor. ¡Hay una negra! ¡Ay, por favor! Esto es muy fuerte. ¿Queréis ver una Pepa cómo está? A ver cómo está una pepa. ¡Ay, qué locura! Ya va a bajarlo. A ver, va a bajar una pepa y estará llena de hollín, porque en las chimeneas hay mucho hollín. ¡Ah! ¿Qué? ¡No puede ser! ¡Madre mía! ¡He visto el agujero de la chimenea! ¡Ay, madre mía! Yo estoy sufriendo mucho aquí, ¿eh? ¡Uf! Yo no sé, estas pepas. ¡Ay, por favor! ¡Uf! Está cayendo hollín. ¡Oh, mirad! ¡Por favor! Luego van a tener que ir a la lavadora, pero ¿cómo se me va a quedar la lavadora? Ay, que está cayendo mucho hollín. Ay, por favor. Luego voy a tener que... Ay, mirad. Ahora luego a por la aspiradora. Ay, por favor. Oh, madre mía. ¿Queréis ver hollín? A ver. Ay, no. Y seguimos con las pepas que van desapareciendo por el agujero. Madre mía, espero que luego se recuperen. Ay, otra que se va. Ay, que se siguen yendo pepas. Es que no te vas a dejar ni un amigo humano. Madre mía, todas las pepas que se van. Ay, por favor. Madre mía, Lo las vais a ver. pepas. Será hollín. ¡Qué fuerte! Luego las vamos a ver todas súper sucias, ¿eh? ¡Dos a la vez! ¡Ay! Y las dos últimas. No queda ninguna. A ver cómo bajan. ¡Ah! Por favor. ¡Ah! ¿Qué? Atención a este final. Pepas, que sea la última vez que jugáis con amigo humano en la chimenea. Mirad cómo han acabado las pepas por el hollín. Directitas a la bañera.